anthu amatha kuchoka komwe amakhala ndi kukapeza kwina komwe angakhale, ndipo nthawi zambiri kumalo kumeneko kumasoweka zinthu zofunika pa moyo wa munthu monga madzi abwino akumwa, malo abwino ogona ndi zimbudzi zabwino. Kamba ka zimenezi anthu ambiri amangomwa madzi omwe sabwino omwe amatha kuwapatsa matenda pa miyoyo yawo. Dr. Wilfred Chalamila Nkhoma ndi mkulu wa komiti yotchedwa Presidential Task Force on Coronavirus and Cholera mu ofesi ya President ndi Kabineti. Iwowa ndi katswiri wa zaumoyo ndipo akuwunikirapo pa zachilengedwe ndi matenda omwe akubwera kamba kakusintha kwa nyengo. Koma pamene tidadzafika 2022 mwina mukumbukira padadzachitika zinthu zokhudzana ndi zachilengedwe. Makamaka miliri ija idadzachitika yophwanya madzi, kuphwanya manyumba, kuphwanya minda ya anthu, kupha anthu kumene. Chimene chimachitika nkhani ngati imeneyo ndikuti singoononga nyumba za anthu okhayi, singoononga minda yokhayi, imaononganso njira zimene timapezera madzi, imaononganso njira zimene timatetezera ukhondo wa kuchimbudzi, kufika pakuti anthu zimene zimalowa mchimbudzi tsopano zimapita nkukasakanikirana ndi madzi amene amamwa, madzi amene amagwiritsa ntchito. Komanso tisayiwale kuti palinso nthawi zina chifukwa cha kusintha kwa nyengo komweku, ena nthawi zina za kusintha kwa nyengoko zatipatsa madzi ochepa, kutanthauza kuti anthu amene anali ndi madzi okwanira kuzitsime idafikapo nthawi yoti samakhalanso ndi madzi okwanira kuzitsime. Chifukwa cha zimenezo amangopita angokolosa pena pake nkumamwapo madzi, kutanthauza kuti kusintha kwa nyengo, kutentha kwa dziko kudaumitsa madzi mu malo mmene anthu ankapezamo madzi akumwa. Pofuna kuti apezebe madziwo anthu amangokolosa paliponse, koma pokolosa zimene zija ena amasendera kumenenso mwina kuli zinyalala zoti zosapatsa moyo wa uthanzi, moyo wa anthu oti akhoza kukhala wopanda matenda. Chimenecho nchimodzi chidachitika, palibenso kuti tikhoza kuchotsera. China chimene chidachitika ndi chakuti ena adapeza madzi ambiri kuposa mmene amakhalira nthawi zonse. Madzi amene aja adaonongera kumene amapeza madzi akumwa, adaonongera zimbudzi zawo, adaononga kumene amataya zinyalala. Zimene zija zimatutidwa nkusakanizidwa, kutanthauza kuti kusintha kwa nyengo kotipatsa madzi ambiri kudaphatikizanso zonyasa za mchimbudzi, zonyasa za kumadzala ndi madzi amene anthu amagwiritsa ntchito. Komanso tisayiwale kuti tizilombo timene timayambitsa matendawa si akolera okhawa, komanso alipo ena matenda amene amayambanso tizilombo. Kukatentha kwambiri ngati mija zimachitikira m'mafuriji mwa anthu mmene amasungira zakudya, timayika kukwera kwa mfuriji muja muzikhala mozizira motani pofuna kuti chakudya chija chisaonongeke. Ngati furiji ija itaonongekako pang'ono, nkutentha kubzola kwa mlingo wake, zinthu zili mmene muja zimaola. Kuola kumene kuja timaonanso tokha kuti izi zachitatu green apa, izi tuzachita chuku apa. Chuku chimene chija ni malo amene tizilombo topatsa matenda timamerapo, nkuchulukapo. Tikudziwa zimene zidachitikaso ndi kolera, kumene anthu amaganiza kuti tataya zinyalala apa, zina zimene adazisiya kuti zingokhala zopanda chiopsezo, pofuna kuti kwabwera dzuwa lobzola mlingo, kwabwera kutentha kwabzola mlingo, zina za izozo zimalola kuti tizilombo timeneti tiswane mochuluka. Madzi aja akabwera ndi mvula ndiye tsono nkuzitenga zonsija nkukazipatsa anthu. Zina zimene zatikhudza zakusintha kwa nyengo ndi matenda amene taonawa ndi zimenezo. Bungwe la Center for Disease Control and Prevention CDC ndi bungwe lomwe limachita kafukufuku wa matenda osiyanasiyana pa dziko lonse, ndipo limagwira ntchito ndi boma la Malawi pa ntchito za umoyo mdziko muno. Dr. Terence Tafatata nawo akambapo za mgwirizano umene ulipo pakati pa kusintha kwa nyengo ndi matenda osiyanasiyana amasiku ano. Zoonadi kuti matenda
pali kugwirizana pakati pa matenda ndi kusintha kwa chilengedwe. Okay, pali kugwirizana ndithu kodziwika bwino kutengera ndi kafukufuku amene anachitika ndi mabungwe osiyanasiyana. Ndikafukufuku amene akuonetsadi ndithu kuti matenda ambiri kapena kufalikira kwa matenda kumachuluka chifukwa cha zimene zimatha kubwera chifukwa chakuti nyengo yasintha. Ndithu akupasani zitsanzo. Okay, chifukwa cha kusintha kwa nyengo chimodzi chimene chimachitika ndi timati chilala kapena ng'amba pachizungu kapena tikuti drought. Ndi zimene zimapangitsa kwambiri kuti kukhale nyengo yotentha kwambiri. Nyengo yotentha kwambiri ija pali matenda ena amene amachuluka kwambiri chifukwa kwabwera nyengo yotentha yambiri. Mwachitsanzo ndi matenda ngati amalungo. Matenda ngati amalungo yambitsidwa ndi madziwa udzudzu tizilombo timene timafalitsidwa ndi udzudzu. Ndi udzudzu uja umakonda kuchulukana mu zithapwi zimene zitha kukhalapo mwina mu nyengo ngati imene yoti madzi akusowa komanso ndi nyengo yoti yokutentha imene imapangitsanso kuti udzudzu uzitha kuswana mochuluka. Ndi ngati udzudzu uja ukuswana mochuluka matendanso amalungo amatha kumafalikira kwambiri kumapita patsogolo. Chitsanzo china ndi ngati chifukwa cha kusintha kwa nyengo kumapezeka kuti tikukhala ndi kusefukira kwa madzi kapena kubwera kwa macyclone ngati mene munaonera zaka zapitazi takhala ndi macyclone. Ndi tikakhala ndi macyclone ndi kusefukira kwa madziko zimapangitsa kuti matenda ena amene amabwera chifukwa cha kusefukira kwa madzi kapena chifukwa chakuti zinthu zimene timagwiritsa ntchito kuti tikhale ndi madzi abwino ngati mapaipi kapena mijigo yathu zawonongeka. Ndiye zimene zija zimapangitsa kuti madzi akhale owonongeka, akhale oti awonongeka komanso tizilombo tofalitsa matenda ngati kwambiri matenda a kolera akufala kwambiri kudzera mu madzi aja amene asefukira aja. Komanso tizilombo timene timayambitsa matenda a kolera timachuluka kwambiri madzi asefukira kapena tili ndi macyclones ngati mene zinachitikira zaka zambuyo. Takhala ndi macyclone Ana mu 2019, cyclone Gombe mu 2022, cyclone Fred amene anachitika 2023 posachedwa. Zonsezi zimapangitsa kuti mwina anthu asowe pokhala chifukwa chokuti malo amene amakhala zipangizo zimene amagwiritsa ntchito zonse zawonongedwa ndi kusefukira kwa madzi kuja. Ndi chifukwa cha zimenezi anthu aja amapezeka kuti alibe madzi aukhondo, alibe zimbudzi zoyenerera. Ndi chifukwa choti alibe akugwiritsa ntchito madzi osayenerera, akugwiritsa ntchito mwina zimbudziso zosakhala bwino zimene chifukwa choti zinawonongeka ndi kusefukira kwa madzi kuja. Zimenezi zimaonjezekeranso kuti matenda amene amafalikira chifukwa choti anthu akugwiritsa ntchito madzi osakhala bwino, alibe zimbudzi zosayenekera, matenda aja apitirire kufala, matenda ngati akolera. Unduna wa zaumoyo nawonso umakhudzidwa kwambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo, ndipo matenda ochuluka akupezeka kamba kakuonongeka kwa zachilengedwe. Masiku ano ndi kusintha kwa nyengo pali mgwirizano waukulu pakati pa umoyo wa anthu komanso zachilengedwe komanso ndi nyengo, makamaka nkhani ya matenda amene abwera mpakati pathu, chifukwa munthu samakhala paikha pa mbalambanda Chingerezi ngenoti ne vacuum, komano amagwirizana ndi chilengedwe chimene akukhala nacho, environment imene iye ali mu malo amene akukhala. So pali mgwirizano waukulu pa kusintha kwa nyengo komanso ngakhale matenda opezeka pakati pathu, chifukwa matenda ena amene mwina sangabuke patakhala kuti china yake sichidasokonekere kapena akhoza kutha patakhaso zinthu zina zake mwazikonzanso bwinobwino. Pali matenda ochuluka ndikhoza kupereka kwambiri mwina ndambifuza mwafuso kuti pali matenda osiyanasiyana. Mwachitsanzo matenda ngati tikuya ngati chifuwa chachikulu cha TB,
komanso matenda ngati mwina zimfine pamene mwina tadula mitengo tatayimono malokuja kumakhala fumbi kumakhala chani muzoona kuti zinthu zimene zijazo mwina tingwanga zathu amene akugwira mwina ophwanya akwale pamakhala mafumbi ena ake amene kuti mwina akwalewo chifoti ndifonso ndikuononga somba ina chilengedwe imene kuja mafumbi amene achama akakhudza mapapo kuti ali mabweranso mavuto ena mwina makhosomola mapanga zifukwa zosiyanasiyana makamva mbiri ya dziko lapansi mwachitsanzo ndikho kupatsani chitsanzo cha mzungu ana abwera kwa South Africa Marciso John Rhodes ankavutika kwambiri ndi chifukwa cha TB mmene ankabwera ku Africa kuno sankabwera zoti afuna kudzapanga colonization ya Africa komana abwera kuti afuna kumalo kumene kuna chilengedwe chokwanira bwino kwa mpweya okwanira bwino ndi adapezeka kuti atabwera ku Africa kuno mbiri manayo matenda ake a TB adapeza adachira adapeza munthu chakhala bwinobwino ndemona kuna kuti chilengedwe ndi chofunikira komanso tikapitano chilengedwe mwachitsanzo ngati mitengo kapena maudzu osiyanasiyana anthu mwina akumalima kulowa mtsinje mwenimweni kudula mitengo mona kuti mmene mukokoloka zinthu zikakokoloka zikaononga malo ena ofunikira mwina kuononga mijigo zitsime zosiyanasiyana mmene mujamo zonse zonyasa zija zikokoledwa limodzi zikafika nthawi zikankhudza munthu ndikapera matenda otsegula mimba monganso ngati kolera mona kuti pali mgwirizano wakulu kwambiri pa nkhani yosamala chilengedwe komanso ndi nkhani ya matenda. Public Health Institute of Malawi PHIM yati anthu okwanira 60,000 ndi amene anapezeka ndi matenda a kolera ndipo anthu okwanira 2,600 ndi amene anamwalira kuyambira pomwe matenda a kolera anayamba mdziko muno ndipo izi zikuchokera mchaka cha 2021 kufikira pano motsatira malamulo a zaumoyo omwe amawatchula kuti Public Health Act. Unduna wa zaumoyo umatseka malo onse omwe ali pa chiopsezo cha zaumoyo ndipo undunawu unatseka sukulu zonse za m'mizinda kwa sabata ziwiri mdziko muno. Monga ngati unduna wa zaumoyo anduna athu unduna sumangokhala makhala act imene anakhazikitsa ku parliament chamati act of parliament pambali pamene pali malamulo athu mujamene kuti lamulo lokhudza moyo Public Health Act. Public Health Act ndi imene mapereka mphamvu ku nduna kumasuzera mwa nduna kunena kuti dera ili tiyeni tilitsekeni kana dera ili tiyeni tilitseguleni dera ili kuzipangika zoti kana masukulu akapena si masukulu okha monda khali utseka khali malo ogona amene umva kuti malo kuti kwatsekedwa imeja ndi nkhani yoti kufuna kuteteza umoyo wa anthu amene akugwiritsa ntchito malo aja nkuti tikonzenso kuti tiyambireso chifukwa chinake chikasokonekera chimeja chimayika mavuto akulu komanso pali malamulo ena aja amabwera amati ma emergency measures kana zochitika mwadzidzidzi mono kuti chifukwa pabwera vuto lina monga mwachitsanzo ikapita mbuyo mune ndi vuto ngati la COVID monanso panabwera Public Health Act imene ikamba ija imene imafotokoza ndondomeko yake yochitira zinthu komanso yotetezera kuno kuti ukuku kugwiridwe ntchito kapena uku anthu asafikeko kapena ukuku anthu asapezeke kutseka kapena agwireko ntchito choncho ndi lamulo ndithu limene lidaperekedwa ku nduna wa zaumoyo limene lidakambidwa chokera mu parliament komanso lili malamulo akulu a dziko lino. Kamba kakutsekedwa kwa sukulu za m'mizinda ya mdziko muno ana ambiri anakhudzidwa kamba kakuti maphunziro anasokonezeka. Ena mwa ana amene tinalankhula nawo anali ochokera ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe. Wanyongo kumeneko kumabweretsa matenda osiyanasiyana ena mwa iwo ndi amene okolera masukulu anatsekedwa kwa mayika awiri sitinatsegulire zimene zinapangitsa kuti ukaphunzidwe kwa kusukulu silabasi isinthe tinatsekeranso sukulu osamaliza silabasi. Kugulizana ifanana kuti kusintha kwa nyengo ndi kolera kunatipanga disturb ngati monga ana sukulu cause alipatsa 2 weeks ya holiday nde it was hard kuti kwa ife kuti tizitolera tsegulira inapanga lizati kuti samalize yani samalize silabasi. Climate change ndi matenda pali kugwirizana chifukwa chakuti kusintha kwa nyengo kumabweretsanso matenda osiyanasiyana mwachitsanzo ngati kubwera kwa kolera kunabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo zimene zinapangitsa kuti masukulu atsekedwe silabasi yathu isinthe ndi achinyamataso ambiriso anakwatira pakutseka kwa masukuluko chifukwa zoti nali pa holiday achinyamata ambiri anakwatira zimene zinapangitsa kuti atendasi yawo ophunzira m'makalasi ikhalepo yochepa. Ngati achinyamata tikuyeneka kuwalimbikitsa anthu ngati amene sakuphunzira kapena amene sapanga china chonse kwawo zono zoti ayeneka kusamala za chilengedwe kuno zoti tipewe vuto la kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo dziko kumabweretsa matenda osiyanasiyana ndi mine nyengo ilili ndi mphepo ikumabwera masiku ano kumabwera mphepo idabwitsa ine imadwetsa chifuwa ina chimfine kumene ina zizibayo. Kusintha kwa nyengo kumabweretsa matenda osiyanasiyana ngatiso kusintha kwa nyengo kuna sintha pakatipa kunabweretsa matenda ochedwa kolera amene anavuta kwambiri uno 36
ndipo anthu ambiri anadwala, ena anamwalira, ena ochepa koma ambiri mwa iwo anamwalira. Kumbalanga skulu ndinali ku skulu ku boarding kumene ndinabwera chifukwa choti ndangochoka kuti kolera yavuta, ndipo ine ndisokoneza maphunziro anga chifukwa inali temu yanga yomaliza imene ndimalemba mwanephera kulemba chifukwa cha matenda amene akolera. Ndinabwera kuno ku nyumba pofuna kutetezeka, komanso pobwera kuno ndikuona ngezetezeka koma sinatetezeka napeza kuno skulu matenda apo sasa kubwera tinaliliko ndenzika zovuta. Mbalanga skulu ndavutika kwambiri, ndafika mpaka pano sindinakwanitse kulemba folo yanga nakanika fa matenda amenewo anatizuza kwambiri mwezi muno monga chitsikana ndayinyamara. Golera ndi kusintha kwa nyimbo, kusintha kwa nyengo pali kugwizana modere kwa kazodi nyengo tiseka mwina kuli mphepo chani kumatobwa matenda osiyana-siyana, ndipo matenda amenewo modzi mwa iwo ndi kolera ni matenda amene anavuta mu 36 muno nthawi yambuyo yapitayi, amene anagwedezeka anthu ambiri ndipo anataya miyoyo, ndipo ena zinasokoneza zinthu zimene samene akuyembekezera ngati mwana skulu, ena anasiya kwa ntheme anapeza anatenga mimba, ena soti matenda tomweti nde kumbali ngati ne mwana skulu zinanisokonezaso pang'ono chifukwa choti time limembezo lemba mayeso anani azorapira nokuhulidi mengani matenda ifoti matenda amene antheli nakiti matha kupasirane ndesi zoena kuti zikakhali class limene tikakhepa kuma nde kwa nthawi imene ndikanatopanga mwina zinthu zina zake zoti kanatofika patali koma ifwa cha nyengo imene iyi matenda amene wakulira inakhangaliza tiphesa ngopeza kwakhala pa khomo thairani yosembelezera. Mbuka Primary School ndi imodzi mwa sukulu zomwe inatsekedwa chifukwa cha matenda a kolera, ndipo nayonso ikupezeka ku area 36 mu mzinda omwe wa Lilongwe. Amare Mtsukwa ndi mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi, ndipo monga iwo mphunzitsi akuti zidawakhudza kwambiri chifukwa zina mwa zomwe anakonza kuti aphunzitse ana sizinatheke ndipo sanathe kuzikwaniritsa. Kugwirizana kwakukulu pakati pa kusintha kwa nyengo ndi matenda a kolera amene anabuka kuno kumathu Malawi makamaka kudera kwathu kuno ku area 36. Kusintha kwa nyengo kupangisa madzi akhale kuti akungothamanga pena paliponse, madzi maja akunyamula chilichonse chonyasa mina kuchotsa kuntunda akutsetsereka m'musi, zimene zipangitsa kuti matenda a kolera akhale akufala kwambiri mdera lathu lino. Pali kugwirizana kwakukulu chifukwa ngati kwabwera ka matenda ngati a kolerawo amene abwere chifukwa chakuti nthaka yakokoloka kuntundako kutsetsereka kumusi kuno, ipezeka kuti ana skulu samabwera ku skulu kuno, aboma anatseka skulu kwa masabata awiri amene aja kwa ife ngati ophunzitsa ana aphunzitsa ndi nthawi yayitali kwambiri imene kuti ana athu sanathe kupanga catch up ndi silabasi yawo, zimene zapangitsa kuti maphunziro alowe pansi, anaso performance in class ibwerere chifukwa mindset ya mwana sopano imakhala ku matenda. Ngakhale ku skulu athu kuno palibe mwana amene anamwalirapo ndi kolerayo, komabe chifukwa skulu anatseka ife nali affected. Nawo ochita malonda mdera la area 36 lomweri anakhudzidwa ndi chiletso chomwe aunduna wa zaumoyo anatenga poletsa kugulitsa chakudya chophika kale. Zinatikhudza kwambiri chifukwa yoti inalinga kuti kusintha kwa nyengo. Nthawi imene January October unapeza kuti kolera wabuka kwambiri. Ife ngati anthu ogulitsa zakudya tinali ndi nkhawa poganiza kuti timagulitsa mandasi, timapeza ma school fees, timathandizira ana, ndiye unazipeza kuti atangotatseka nkhani ya zakudya tinali ndi nkhawa nkono kuti tipanga bwanji. Tinayesetsabe kumbali ina kupanga izi ndizi kuti mwina tidzipeza kuti thandizo la chakudya lyalewa. Ndiye tinali okhudzidwa kwambiri. Apapa kusamala chilengedwe ndimaona kuti ndi chinthu chamtengo wapatali. Ngati kuti mwina kuti ife pa zakudya tisamalire, komanso akamati mwina kudzala mitengo kudya, mwina kusamala pa khomo toilet ikhale ya ukhondo, tikachoka kuchimbudzi kusintha mwana thawira tidzikhala kusamba m'manja pafupi ukhondo usamakhala otilalikira pa khomo pathu, kuona kuti ndimene ngasinthire chilengedwe ifenso pa khomo pathu pakakhala paikilini timaona kuti zikhoza kutithandizirako ngoona kuti zidzivulirako. Zaka za m'mbuyomu kolera imabwera nthawi ya mvula, koma kamba kakusintha kwa nyengo kolera ikumabwera nthawi ina iliyonse. Dera la Senior Group Village Headman Kaondo ndera la mfumu yayikulu Tsabango ku Lilongwe komweko ndi dera limodzi lomwe linavutika kwambiri ndi matenda amenewa a kolera. Ndi nkhani ya matenda olokalero bwana muli apa tikudziwa kuti matenda amabwera kutsata nyengo. Nyengo imeneyi pali kusiyana, pali nyengo nthawi ya mvula, ndi mujamanena matenda amenewa kabweredwe nthawi imeneyo matenda a kolera.
amabwera nthawi ya mvula. Zaka zimenezo koma lero kuchokera zaka zimenezi kuyambira 21 23 kufika na 24 ino nyengo ni nthawi imeneyo idasintha. Ndiye kusintha kwa nyengo ndi mbadwo uwu wa lero nzosiyana. Nanga kodi dziko la Malawi likuyenera kutani kuti lisamalire za chilengedwe kuopa kusintha kwa nyengo komwe kukuononga miyoyo ya anthu kudzera ku matenda omwe akuchulukirachulukira kamba kakuonongeka kwa chilengedwe? Climate change makamaka imene inabwera ndi kusowa kwa madzi, kusowa kwa mvula yatipangitsa kuti kutenthe kwambiri, mwina m'malo mmene mmene kukhala madzi okwanira sakupezeka monso. Anthu chifukwa cha chimenecho akumakumba madzi nkumapeza chithandizo cha madzi mu malo mmene zodziwikiratu mwalo wakale nyasi. Komanso climate change yabweretsanso kuti madzi akubwera osefukira ambiri kuposa mmene adali poyamba. Akabwera amenewo ndiye kuti asesa nyumba za anthu, asesa malo amene timapezamo madzi otetezeka, asesa zimbudzi. Koma chochitika chotsatira zimenezo zinthu ziwirizo zizisakanizana. Adanena apo wina wakunkhatabe adanena bwino, tikaona kolera tidziwe kuti wina akumwa chimbudzi cha mzake. Climate change yetonongera zinthu pochepetsa madzi komanso pochulutsa madzi. Anthu ayenera kusamalira chilengedwecho. Ngati titaletsa kugumuka kwa zinthu zimenezi, kumachoka m'mapiri muja kubwera kudzagwetsa nyumba, kubwera kudzagwetsa zimbudzi, kubwera kudzagwetsa madrawo, mijigo, ndiye kuti tichepetsa chimene chilengedwe chikupanga potipatsa ife matenda. Chauta pompanga munthu adampanga anamulemekera dziko labwino limene chinenso chinalipo. Muona kuti munthu ndamene akulononga chilengedwe chimene ndi dziko limene chauta adalenga. Choncho nkofunika kuti tione kuti mmene dziko limene lidapatsidwa ngati ife anthu ngati Malawi inoyo. Chifukwa tu Malawi ndiye mwe kulibenso Malawi inoyo samwe mungapeza. Tatiende dziko lonse lapansi kwazungulira sitikapezanso Malawi wina. Choncho ngati ife ino wake a Malawi tione ngati kalisamalire dziko lipo samalira nkhani za chilengedwe, tisangodola mitengo, kapena kumango otcha makala, kapena mwina kumangotaya zinyala chisawawa, kapena kupanga china chiti chonse ngakhale mwina ma chemicals kazi mapenti chisawa mosa malose nenda. Chifukwa zimene zijazo mmene Mulungu analipangira komanso mmene dziko limakhalira limapezeka kuti china chonse chimene kachithandize chinzake. Muona kuti pali zinyama zina ntchito yake yayikulu ndiyongo kuchotsa zinthu zimene zili zonongeka. Mwachitsanzo mukatenga ngati maybe akhwangwala, kaya nkhono, mudzaona kuti akhwangwala amakhala kutenga zinthu zimene zangofa zokha. Tikaononga chilengedwe muzoti akhwangwala amba kusowa kudera kucha. Mapeta ake zija zikamaolera nkungokhala pa mtunda, matenda amachulukira nkopeza anthu otsegula mimba, tamba kamene mwina mavuto osiyanasiyana, kazifuwa zikuchuluka chifukwa chilengedwe chatachisokoneza. Mwina utango kumba mwina mayenje osiyanasiyana tungophwanya miyala chisawawa, kutaya zinthu zosiyanasiyana mwina makemiko zosiyanasiyana kangwatsira mu mtsinje. Muona kuti mtsinje uja muliso tizilombo timene timaononga zinthu zimene zoti zofuna zonongedwa kuti zikhale no madzaja akhale abwinobwino. Kumene chifukwa tatenga makemiko zena takangwatsira mutsinje muja tisadasungunire kwachepetsa mphamvu. Amakapati zilombo timene tija tiweto mapangitsa nokunena kuti matenda achuluke kwambiri pakati pathu, anthu azipeza kuti kudwala, ndikupeza kuti milandu miyoyo ya anthu ambiri kutayika. Choncho chofunikira kwambiri tiyeni tithandizane wina ndi nzake. Ayisadziwa kuti Malawi ndi wathu, tinsamalire komanso tisamalire chilengedwe chathu.